pipa PEX, cincin krim, krim fitting, gunting pipa PEX, alat crimping. Potonglah pipa secara vertikal dengan menggunakan gunting pipa PEX Reveng. Pastikan untuk memotongnya dengan cepat dan tepat. Pilihlah ukuran cincin yang sesuai dan masukkan ke pipa. Masukkan badan fitting ke dalam pipa PEX hingga ke bagian bahu fitting. Pastikan fitting masuk ke dalam pipa dengan benar. Bukalah alat crimping dan arahkan pada posisi yang tepat. Tekanlah dengan kuat hingga mata pres sudah tertutup dengan sepenuhnya. Setelah ditekan, cincin krim akan terpasang dengan kuat. Pipa dan fitting akan tersambung dengan kuat satu sama lain. Proses pemasangan pipa PEX dan krim fitting selesai. Proses pemasangan telah selesai.